Nyan kalon beurita ban-ban ka u likot bagaimana kasus di Aceh Utara. Muncul lom ajaran Millata Abraham nyang irop di Polres. Ini penyebab kenapa kedangkalan akidah. Memang uroe nyoe aman Teungku, mantong na gurée, na dari Teluk Lintang pat toe, na nyang dari Leuge, na nyang dari Sreugit, na nyang dari Paya Pasi, na nyang dari Luwangen. Tapi tidak bisa menjamin 20 tahun kemudian di Alue Rambong nyoe pakiban terkait dengan agama. Nyang keu nyoe penerus-penerus uroe nyoe. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Yang kamoe muliakan pimpinan Balai Pengajian Futuhul Ma'arif Al-Aziziyah, yang kamoe muliakan Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, gurée-gurée kamoe, dan kepada seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, dan hadirin sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berbagai macam nikmat dan kesempatan yang telah Allah beri kepada geutanyoe sampoe óh malam nyoe, mak. Dum tingkat ék neuduek mantong, hana meuri meunyum-nyum sakét keu iang, nyan teumasok nikmat nyang paleng rayeuk. Walau lam kéh meulimong ribée hana péng sajan. I gob nyang lam kéh péng meujuta-juta, meu-ATM-ATM, meubak geuduek hanjeuet lé ladub. Maka sudah sepatutnya dan sepantasnya lah lé geutanyoe tasyukur dengan taperbanyak mengucapkan alhamdulillah. Caranya, mempergunakan apa yang telah Allah berikan kepada geutanyoe kepada hal-hal yang memang neurida lé Allah bagi geutanyoe yang diberikan kesempatan untuk udeb. Sehingga, apakah ureuëng kadang-kadang saudara geutanyoe yang umpamanya ka meninggai, tidak ada kesempatan lagi untuk melakukan kebaikan, tidak bagus? Bagus. Artinya, tateukeudi uroe nyoe tanyoe mantong udeb dan singoh beungoh hana pengumuman di meulasah. Boh udeb, boh maté sebenarnya pada hakikat bandua gét, Teungku. Teukeudi singoh teumantong udeb, nyan gét bak geutanyoe. Tateukeudi na nyang meuninggai singoh beungoh, nyan juga gét pada hakikat. Tinggai neupeugah dalam kitab-kitab na saboh riwayat lam doa Nabi, "Allahumma ahyini ma kanati hayatil khairan li." Ya Allah, kheun Nabi, seandainya lôn singoh udeb, nyan juga sebuah kebaikan. "Wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li," kalau seandainya singoh geutanyoe maté, nyan juga gét. Maka pada hakikat, boh maté, boh udeb, nyan bandua gét. Jadi, rot segi teuh gét. Neupeugah di dalam kitab, meunyoe tateukeudi singoh mantong udeb hana nyang meuninggai lam kawan nyoe, nyan gét dari segi ziyadatan li fi kulli khairin, neupeugah. Kiban cara keuseumpatan udeb singoh nyan beujeuet keu pangkai bagi geutanyoe untuk Mita keubaikan. Dan tateukeudi na eunteuk poh 4 beungoh di antara geutanyoe na nyang meuninggai. Penyebab meninggal itu mungkin iék asam lambung nyoe, iék darah jantongan dan lain sebagainya. Tateukeudi na nyang meuninggai nyan juga gét. Kenapa? Karena dari segi rahatan li fi kulli syarrin. Ngon sebab maté nyan bisa mengakhiri segala kejahatan nyang geutanyoe peubuet lawét nyoe. Umpama, menjadi sebuah kebiasaan kalau kita di Aceh. Meunyoe tanyoe di Aceh, mungkin dengan modal kupi sikhan glah, pulot dua krek, nyan tiep beungoh taseueb keu gob nunggu. Tiep beungoh tapeugah keu gob. Dalam tanda kutip gadoh tameungupat keu gob. Ngon pangkai kupi sikhan glah sagai nunggu. Nyan tiep beungoh. Jadi gara-gara beuklam lé salah pajoh lé bak khanduri, tiba-tiba ka iputa, ka iék asam lambung, peuplueng teuk rumoh sakét. Keu naudzubillah mamut. Hingga poh 4 beungoh suboh troh beurita bak Teungku Imum. Apa pulen ka geutinggai tanyoe Teungku. Tulông peugah pengumuman di meulasah. Nyan bak gobnyan gét Teungku maté. Pakon rahatan li min kulli syarrin peugah lam kitab. Ngon sebab maté nyan bisa mengakhiri segala kejahatan yang ia lakukan. Teukeudi udeb geulam meutamah lam dosa, singoh geupat lam gob nunggu. Ha, jadi teukeudi na nyang meuninggai, droeneuh ka siap kah? Hai mandum siap. Ha, cuman persiapan kita yang belum siap. Maka dengan berbagai macam kesempatan yang Allah berikan uroe nyoe, maka inilah yang harus benar-benar kita gunakan. Tateukeudi singoh mantong tiga neuh mantong ék neubeudôh sateuk, hana asam urat lom, hana asam nyoe, hana asam jéh. Nyan ziyadatan li fi kulli khairin. Kiban cara nyan beujeuet keu pangkai untuk tamita kebaikan. Sebenarnya mita kebaikan nyoe jangan kita batasi hanya yang berbaur dengan ibadah. Tarkul ma'asi nyan juga bahagian daripada ibadah yang geutanyoe lakukan. Makna tarkul ma'asi, meninggalkan maksiat. Uroe nyoe hai tabeuet Quran, hai tajak beuet taéh, taéh juga ibadah. Nyan, meulomba-lomba éh kadang-kadang. Meunyoe seandainya hai tapeubuet ibadah. Maka dengan berbagai macam kesempatan yang Allah berikan, maka gunakan itu. Leubeh-leubeh masalah kesehatan. Itanyoe uroe nyoe ladôm nyang tainginkan meunoe. Tapi nyang neubi lé Allah meudeh. Padahal itu yang terbaik yang Allah berikan kepada kita. Karena dalam kitab neupeugah, yang diberikan oleh Allah adalah sesuatu yang baik pada Allah, bukan sesuatu yang baik pada kita. Sehingga di dalam kitab-kitab pun neupeugah ketika neujelaskan makna ayat neupeugah, "Soe mantong nyang tem meulakée bak lôn, maka akan lôn teurimong ubena doa." Keunan doa nyan, "Astajibu da'watakum," dan doa-doa yang lain. Pokoknya siapa saja di antara hamba-Ku yang meminta kepada-Ku, maka Aku akan terima doa mereka itu. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Nyan na nyang tanyong teuntang lôn, tajaweueb Muhammad, lôn nyoe rab. "Ujibu da'watad da'i idza da'an." Maka akan lôn teurimong doa ureuëng-ureuëng nyang tem meudoa. Jadi sikilah meunyoe tapakat beuet bak majelis. Tapeugah meunyoe teungku soe nyang tem meudoa, geuteurimong doa. Lama-kelamaan, lama-kelamaan, timbul lam até teuh. Sang-sang ka 12 thon ka lôn meudoa-meudoa hana neuteurimong lôn. Kon meunan. 12 thon ka lôn meudoa-meudoa hana geuteurimong-teurimong. Peue geumeudoa, geumeudoa. Ha. Jadi ketika para ulama menjelaskan, bahkan ada sebuah hadis yang menjelaskan tentang pakiban maksud doa yang geuteurimong oleh Allah. Keumuphom mantong nak mudah lôn peugah. Selama doa nyan hana unsur kejahatan. Selama doa nyan hana unsur memutuskan tali silaturahim. Hai tanyoe tameulakée beukaya, tapi ka, gohlom kaya ka na reuncana koh hubungan keuluwarga. Na doa-doa pu, apa namanya, peubrok gob. Seulama doa nyan kon doa unsur keujahatan dan unsur memutuskan tali silaturahim, maka doa geutanyoe mandum neuteurimong deungon salah saboh lhée boh macam. Nyang peurtama, doa nyang neuteurimong tu'ajjalah, segera. Umpama nyoe ka meupeugah-peugah bak ayah aneuk miet, mak. Nyoe singoh, teumon ida, teumon bu meusapu tan, beulanja meusapu tan, péng meusineuk tan péng. Ka keuh tanyoe ayah, ka keuh neumeudoa beumudah raseuki singoh beuna ureuëng-ureuëng yue buet. Yue peugah pageue-pageue ataupun yue pot sawét-sawét, pokoknya beuna ureuëng yue buet. Nyang ka beuklam ka meudoa suboh, geumeunyoe, "Ya Allah, beumudah raseuki, ya Allah." Singoh beungoh hanjan poh 10 ka na ureuëng jak peugah pageue gob siat. Bang hai peue na buet lé nyoe nak peugah pageue lôn siat, habéh tamong leumo dan lain sebagainya, umpama meunan. Ka geujok péng siuroe umpama 150 atau 200, ka na raseuki. Nyan bahagian peugah lé Nabi, nyan bahagian doa nyang neuteurimong tu'ajjalah, nyang langsung neusegerakan. Kemudian yang kedua, maksud, penerimaan doa adakala nyoe i akhirat ideh geubalah, geujadikan doa-doa nyang tanyoe lakukan uroe nyoe sebagai ibadah. Sehingga di akhirat eunteuk ideh geubalah. Putra talakée uroe nyoe, 10.000 talakée bak Allah, singoh 1 juta geubalah ideh. Rumoh talakée uroe nyoe, padum boh tingkat, saboh tingkat talakée, singoh lhée boh tingkat geubalah lé Allah. Adakala penerimaan doanya nanti di akhirat. Kemudian yang keulhée, nyoe yang paling penting nyang lôn peugah bak awai. Maksud penerimaan doa adakala nyang geutanyoe lakée raseuki tapi hana neubi raseuki, tapi lé geutanyoe neupeujiôh daripada segala peunyakét mara bahaya. Geupeujiôh geutanyoe daripada peunyakét. Keutika geutanyoe hana sakét, hana peureulée keu péng nunggu untuk tamubat. Keutika geutanyoe hana sakét, hana peureulée keu ubat. Keutika hana peureulée keu ubat, hana peureulée keu péng. Nyoe nyang peureulée taterapkan dalam keuhidupan geutanyoe. Memang péng hana teuh. Tapi aneuk imeu'en lam abée, ipajoh abée-abée, inan hana sakét teungku. Berarti geuteurimong doa geutanyoe seulama nyoe. Itanyoe lam blang, lam uroe tarek inan beungoh seupôt tamadée, ujeuen rhah uroe teut, hana sakét. Péng nyan 15.000, 20.000 tamat lam kantong, lam kéh teuh. Tapi hana sakét. Bék neupiké walaupun uroe nyoe tameudoa, "Ya Allah, beumudah raseuki," kon péng nyang talakée nyang geubi. Deungon geubi sehat mantong, nyan juga teumasok doa tanyoe ka neuteurimong lé nyoe. Nyoe contoh lôn peugah. Umpama meunyoe neujak-jak u keudè-keudè rayeuk umpama, atau u Peureulak ataupun keudè u Kuda. Nyan meunyoe na ureueng-ureueng, geuék moto-moto cék kan, geupeudong meunyoe keu lam kota bak supermarket kan, bak Indomaret. Geupeudong moto ikeue-ikeue, swalayan nyan. Paih troh keunan, paih ujeuen nunggu. Paih troh keunan, paih ujeuen. Ujeuen ka ujeuen leubeh, pih prek-prot. Meunyoe meunan geutreun kaca moto, nyang meunoe geumat ulée, geupeuduek jaroe ateueh ulée, geuplueng lam keudè gob nunggu. Nyan ujeuen prek-prot. Meunoe geumat ulée, geumat jaroe ateueh ulée geupeuduek. Geuplueng lam keudè nunggu, bék ôk keunong ujeuen prek-prot. Singoh beungoh tatelepon gobnyan, "Hai, neuteubiet keunoe siat tameukupi." "Oma, hanjeuet lôn teubiet, beuklam keunong ujeuen, ka nyoe ka demam bacut." Ka. Itanyoe lam blang lam uroe tarek nunggu takeureuja, ujeuen rhah inan nyang na sigeulanteue keunong. Meunan lah kira-kira jih. Sehat teungku. Jadi bék tapiké nyang keu nyan salah saboh keuadilan. Nyoe contoh lôn na mudah muphom nyang peureulée peugah, ingat syukur mantong putra geubi uroe nyoe. Contoh umpama. Lôn peugah perbandingan meunoe, lôn tuléh-tumuléh nyang meunoe lôn peugah. Na sidroe ureueng keureuja geuba-ba becak umpamanya, ataupun pokok jih barang peue jeuet geuba. Pokoknya lam kéh gobnyan tok sipéng 10 ribée sagai. Na sidroe teuk ureuëng lam moto geujak Teungku. Lam moto geujak. Nyan péng kok jai gantong, le geulah meuikat-ikat. Jadi, paih watée cok uroe lheueh keureuja, igat nyan pih lheueh geuteumupah geupasoe meunjeng gob. Igat nyan pih ureuëng nyang moto nyan pih geuwoe keureuja, gak geupajoh lah bak bu bak warong Teungku. Ureuëng nyang péng 10 ribée nyoe neukheun meunoe bak ureuëng warong, "Kak, neuboh bu saboh." "Putra lôn boh, peue teuma lôn boh?" "Peue nyang jeuet neuboh, neuboh ju mandum nyan." Nyan péng 10 ribée geukheun nyoe peue nyang jeuet neuboh, neuboh ju mandum. Ureuëng nyang le péng bunoe, watée geutanyong nyan putra, "Kak?" "Oh, bi uma jeuet keunoe nyan." Jih eungkot mulod, "Oh, ka hase sit lom." Akhé buet watée takalon, ngon kuah reuboh geupajoh bu Teungku. Itanyoe nyang kadang péng 10 ribée, putra nyang jeuet, jeuet pajoh mandum. Hai ka pantang, ureuëng nyoe keujadian. Ka han jeuet pajoh sie, ka han jeuet nyoe, ka han jeuet jih. Nah, ini menjadi sebuah renungan bagi geutanyoe nyang mantong na kesempatan oleh Allah. Maka gunakan kesempatan itu untuk sebaik mungkin. Terutama kesempatan untuk nak mudah tapeubuet kebaikan. Karena neupeugah lé Imam Haddad meunoe. Na peuet boh faktor Teungku geutanyoe nyang beu tapeubuet kebaikan. Peuet boh penyebab lé geutanyoe sulit untuk melakukan kebaikan. Yang pertama penyebabnya, selalu memeliharakan kebodohan, peutimang bangai Teungku. Nyan termasuk penyebab geutanyoe beu untuk tapeubuet kebaikan. Galak that tapeutimang bangai. Dalam tanda kutip, han tatem meurunoe. Sehingga adapun walau kitab apapun kita belajar, misalnya kitab-kitab tasawuf, kitab fikih, muktabarah yang berkembang di seluruh Aceh terutama khususnya, nyan meumpama lam gampông beuet putra Sirus Salikin, kitab lapan, kitab macam-macam dum nyang ka biasa geuseumeubeuet lé gurée-gurée. Cukup banyak hadis-hadis yang menyatakan tentang kelebihan orang yang hadir ke taklim, mak. Cukup jai ureuëng-ureuëng yang memang, cukup jai hadis yang menyatakan tentang kelebihan ureuëng yang hadir ke majelis ilmu. Hana geupeugah walaupun troh keunan geuan gak beuet atau hana. Pokoknya kelebihan ureuëng yang hadir ke dalam majelis. Nyan salah saboh kelebihan, salah saboh kelebihan nyan teuk jeuet turah bak abi lom inoe. Salah saboh kehadiran ureuëng nyang hadir keu taklim, geupeuamphon dosa. Na galak geupeuamphon dosa, mak? Galak. Salah saboh cara untuk geupeuamphon dosa, hadir ke dalam majelis ilmu. Jadi, lam kitab neupeugah na saboh riwayat nyoe neudeungoe beugét. Jadi, saking banyaknya hadis-hadis yang menyatakan tentang kelebihan ureuëng yang hadir ke taklim, geupeuamphon lé Allah, sehingga meunyoe bahasa geutanyoe, na malaikat yang komplain, kalau bahasa diterjemahnya. Meunoe geukomplain, "Ya Allah, pakon neupeuamphon ureuëng nyang bak sagoe jih?" Igak nyan hana reuncana geujak beuet, cuman tok karena geujak mita kupi sagai teungku. Hai biasa meunyoe bak beuet kana kupi nyang pasoe nyang keureutah boh lam aqua kana teungku. Jieb lam aqua biet sapo kana. Nyan. Geuneuk duek bak keudè utang kupi baroe hana bayeue lom. Ka kheueh keubeutulan di meulasah na beuet malam Jumat. Ureuëng hana paih ngon pih nan bak meulasah. Ka kheueh terakhir, ho dum teungoh that. Oh, malam Jumat, oh, na beuet meulasah. Ideh na tajép kupi, pasti na kupi ideh. Jadi bak phon mantong igak nyan, ka hana reuncana beuet, tapi tok gak mita kupi pri. Jadi neukheun lé malaikat, "Pakon neupeuamphon ya Allah ureuëng nyan?" Gak nyang kon gak beuet nyan, meunyoe keu ureuëng tanyoe gak beuet sagai. Neujaweueb, "La yasyqa bihim jalisuhum." Wahai malaikat, ureuëng nyang duek nyan juga ureuëng-ureuëng nyang lôn gaséh. Inilah yang ayat yang sering geutanyoe baca tiep malam Jumat, mak. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Lam surat Yasin, kerap tiep malam Jumat tabaca. Uroe akhirat nanti ubena anggota tuboh geutanyoe saksi. Tateukeudi umpama geutanyoe, tanyoe meunyoe taduek yub bak Amplam, yub Pantai Jagai, yub Cagruk nyan, tuwoe teuh kuwatée mak taduek. Troh 2 jeuem. Nyan jatah geuseupôt lé malaikat. Jatah geuseupôt. Tapi kareuna wab tajak bak majlis taklim, wab tajak bak wirid, wab tajak bak samadiyah, walaupun roh meuduek ateueh aneuk batée lagée aneuk beudôh, han teujeuet beudôh. Aneuk ka teungeut lam leumueng. Nyan pha ka kuweuet kareuna meuduek ateueh aneuk batée. Nyan singoh nyang jatah nyang beureukan neuduek-duek ubak Amplam, bak leuen rumoh, bak neupeugah keu gob, neukheun keu gob hana paih, hana paih keu po pulan, hana paih keu po pulen. Nyan jatah geuseupôt. Sehingga ngon wab neuduek meuceupet ngon aneuk batée pun ataupun bak neunyoe-nyoe ju inan, singoh watée neuk seupôt malaikat, malaikat nyoe keuh nyan ék saksi. Malam baroe lôn jak bak balée Teungku Ahmada na beuet, sampai keu boh nyoe karab hanjeuet lôn beudôh beuklam. Alah na kati tarék beuklam geupeubeudôh lôn. Umpama meunan, nyan ék saksi. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Maka uroe nyoe tuboh nyang mantong sehat uroe nyoe, Teungku, pergunakan dengan sebaik mungkin supaya beuitem ék saksi geutanyoe uroe meuninggai. Karena nyang jatah ka keunong seupôt nyoe uroe nyoe. Tapi kiban cara watée keuneuk seupôt piôh-piôh, oh, nyoe jatah, ka jatah bi syeuruga. Nyan salah saboh, maka sudah sepantut dan sepantasnya lah lé geutanyoe tabersyukur kepada Allah dengan cara taperbanyak mengucapkan alhamdulillah dan dengan mempergunakan apa yang diberikan oleh Allah. Memperbanyak alhamdulillah mungkin minimal lé sembahyang dong. Sehingga Abu Hasan Asy-Syadzili, gurée Syekh Ibnu Athaillah Al-Iskandari, pengarang kitab Hikam, neupeugah, ketika na sekelompok manusia watée lheueh geupeubuet ibadah gabuk geuh, "Ék geuteurimong ibadah lôn nyoe, umu ka 40, ék geuteurimong ibadah lôn?" Jadi neujaweueb lé Abu Hasan Asy-Syadzili, "Masalah geuteurimong atawa hana geuteurimong ibadah droe kan ka urusan droe, kan urusan Tuhan. Nyang penting droe keuh ka peubuet beulagée geupeugah lam agama." Sehingga geutanyoe tameuagama bék tameuikot-ikot. Beragama itu harus punya prinsip. Meunyoe memang atra lam agama nyan hareuem, ka keuh hareuem. Model pinah patok ceue tanoh gob, meunyoe memang nyan hareuem, teutap hareuem. Walaupun atra nyan ka meu-eu deungoe. Umpama meunyoe meu'ah kata, meunyoe ka keukeunong, ka keukeunong. Boh di kota, boh lam gampông, tapi ini perlu disampaikan. Masalah pajoh péng riba. Baik riba terhormat atau riba hana terhormat. Yang memangnya hareuem, tetap hareuem, Teungku. Jadi, beragamalah kita ini harus punya prinsip, meunyoe hareuem, tetap hareuem. Walau ban saboh gampông ka uroe nyoe ka meu-eu peubuet hareuem. Alah, agaknya ideh ureuëng nyoe mandum geupeubuet, alah, bék ôk pih sagai. Nah, ini salah satu kecelakaan kita hari ini. Kesalahan geutanyoe uroe nyoe keureuk nan saboh. Beragama tidak prinsip. Kadang-kadang nyang hareuem tapeuhaleue. Maka meunyoe tanyoe beragama nyang baik, meunyoe hareuem teutap hareuem, walau ban saboh gampông tu ka meu-eu peubuet nyan uroe nyoe. Umpama nyang paleng marak uroe nyoe, meunyoe inoe lôn hana lôn tu'oh lom. Karena tok nyoe barô lôn jak keunoe, beureukat óh jingki sagai, meunyoe lôn jak keudeh u Geulampôh di u Cot Embon, rot Rantau Panyang lôn jak ilôn. Paléng rot Alue Nireh na awai-awai kon lôn jak. Nyoe ka sering rot deh lôn jak. Meunyoe keunoe barô keunoe óh noe trok. Lôn kalon uroe nyoe nyang paleng marak, mau disetujui atau enggak, tapi nyan kejadian. Bak masalah pertunangan uroe nyoe dijadikan persandingan. Galom akad nikah tapi ka meuwawa teungku bak uroe lamaran. Nyoe uroe nyoe salah saboh, tapi ka meu-eu. Meunyoe bahasa aneuk miet lawét nyoe pre-wedding. Awai meuwawa ilée galom meuakad nikah. Ini sangat banyak kejadian. Ini ulôn hana lôn teupeue. Hana lôn peugah pih ideh. Ha, kadang-kadang inoe dum, kadang ureuëng ideh minah keunoe hana teupeue ilôn. Ha. Hadirin ureuëng syiek lôn yang berbahagia. Dah. Jadi ketika memperbanyak alhamdulillah neukheun lé Abu Hasan Asy-Syadzili, masalah geuteurimong hana geuteurimong ibadah droe keuh nyan kon urusan droe keuh. Nyan urusan Allah. Yang penting urusan droe keuh peubuet ibadah lagée geuyue. Nyang lagée neupeugah-peugah di lam kitab. Sehingga neupeugah lé Abu Hasan Syadzili, bék beudôh dari teumpat seumayang, bék beudôh dari teumpat taseudeukah kupi keu gob. Umpama uroe nyoe lheueh pat tapot sawét gob, lheueh tapot sawét umpama na panen na raseuki bacut, lheueh tangkôp padé, tabayeue kupi ngon. Ka keuh ka jeuet lôn bayeue kak nyan, kupi kak nyan ban lôn bayeue. Nyan bék beudôh dari teumpat nyan sebelum mengucapkan alhamdulillah. Kheun Abu Hasan Asy-Syadzili. Nyan geupeurunoe tarekat. Maka, pokoknya setelah apapun kebaikan yang Anda lakukan, maka ucapkanlah bismillah, alhamdulillah. Dengan tujuan sebagai bentuk rasa syukur geutanyoe mantong meurumpok peubuet kebaikan. Jadi pernyataan Abu Hasan Asy-Syadzili neudebat oleh Said Abdullah Al-Haddad. Oh, hanjeuet meunan. Kan beutôi that ka ipeubuet ibadah nyan lheueh seumayang. Masa kheun alhamdulillah laju. Kadang-kadang geuyue rukuk meunoe geupeubuet meudeh. Putra sit takheun, "Astaghfirullah." Jadi dalam tarekat Syekh Abdullah Al-Haddad, astaghfirullah lagi kheun untuk meminta ampun terhadap kesalahan-kesalahan yang kita lakukan seandainya salah bak tapeubuet seumayang. Maka lam seumayang geutanyoe bak meulasah tarekat berkembang di seluruh Nusantara. Sampai troh inoe hat deungon dari jameun kon deungon lheueh seumayang neukalon. Astaghfirullahalazim. Sampai subhanallah geutamah lam geususon lé para-para ulama, para ahli-ahli mursyid-mursyid tarekat. Sampai subhanallah, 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 troh 33 goe deungon meutamah-tamah lam tarekat-tarekat laju. Jadi, nyang dua boh kata bunoe, mengucapkan astaghfirullah sebagai rasa permohonan ampun kita kepada Allah seandainya kita banyak melakukan kesalahan, terutama kesalahan dalam melakukan ibadah. Mengucapkan alhamdulillah sebagai bentuk rasa syukur kita kepada Allah. Tateukeudi bunoe, itanyoe péng 15 ribée Teungku, tareumpok meuseudeukah kupi Teungku keu gob. Péng 15 ribée sagai. Tapi tateumeung bayeue kupi, tameuseudeukah kupi keu gob, bahkan lam até taniet pahala teuh keu ureuëng jih. Igob kadang sijuta teungoh péng lam gantong, lam 3 minggu nyan meuseuribée tameuseudeukah Teungku. Nyan contoh bak seudeukah. Watée lheueh seumayang han geubi beudôh ilée lé Abu Hasan Asy-Syadzili, teugalom kheun alhamdulillah pakon. Itanyoe kadang-kadang keuieng ka mulai sakét Teungku, puléh inoe, ilhab inoe, ka. Tapi mantong neubi keuseumpatan lé Allah untuk bisa taseumayang Teungku. Na ureuëng uroe nyoe nyang kadang-kadang takalon tuboh cukôp teuga Teungku. Tapi galom teuntée untuk ék geupeubuet seumayang. Maka walaupun ka leumoh-leumoh, mata pih hana gét leumah lé, aki ka meutot-tot watée tadong nyan pulom traweh, lam uroe tarek beungoh ka, lam uroe ka tamita raseuki Teungku. Tapi malam mantong ék tajak traweh meunyoe lam buleuen puasa, nyan rasa syukur nyang beurayeuk that. Tapi ureuëng ikeureuja mangat iduek lam AC teumeukén-teumeukén mantong galom teuntée ék geupeubuet traweh Teungku malam nyan lam buleuen puasa. Maka geupeugah lé Abu Hasan Asy-Syadzili kheun alhamdulillah sabe-sabe. Oh watée lheueh peubuet ibadah. Maka gunakanlah kesempatan yang masih Allah berikan kepada geutanyoe. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang pengunjung majelis yang mulia ini yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, selawat dan salam marilah sama-sama geutanyoe doakan semoga tercurahkan ke pangkuan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau merupakan lambang mata semboyan tanda cinta kepada umat dan kepada al dan sahabat sekalian yang senantiasa mendampingi Rasulullah dalam memperjuangkan agama Allah, di mana oleh para-para sahabat rela neubloe kematian dengan kehidupan. Artinya, bak para-para sahabat hana yum udeb apabila ureuëng-ureuëng nyang udeb di likot geuhnyan hana dituri agama Allah. Kemudian, rahmat keampunan juga kepada para-para alim ulama, yang mana dengan berkat perjuangan ulama-ulama di masa lampau, Islam yang dulunya cuma na di Arab Saudi mak, uroe nyoe ka na di Aceh. Ini sebuah rasa syukur nikmat yang paling besar. Hari ini Islam sudah kita rasakan begitu indahnya di Aceh. Ini semuanya berkat daripada perjuangan para-para alim ulama. Maka seandainya ulama-ulama di masa lampau tidak rela memperjuangkan harta, agama, bahkan nyawa sekalipun, kemungkinan besar masyarakat geutanyoe Aceh sampoe inoe hat, Teungku, mantong tamudeb dengan agama nyang geuanut lé nèk teujameun. Nyan seandainya nèk teujameun geumudeb dalam agama Kristen, Teungku, sampoe inoe hat geutanyoe mantong lam agama Kristen. Diakui ataupun tidak, keimanan kepada Allah, keimanan geutanyoe kepada Rasulullah, dan ini hari kita akan menyambut hari kelahirannya. Nyoe banmandum nyoe tareumpok dengan adanya ulama yang membawa risalah. Sehingga Islam nyoe bukan milik orang Arab. Ketika na ulama dari negeri Arab, ketika ada ulama seorang syekh dari Yaman, ketika ada seorang ulama besar dari Palestina umpamanya, dari Mesir ada seorang ulama besar yang menjadi ulama dari negeri-negeri Arab semua, ini wajar. Quran ngon bahasa Arab, Teungku, kitab ngon bahasa Arab. Ketika ada ulama dari negeri Arab yang, ketika ada orang yang menjadi ulama dari bangsa Arab, ini wajar. Tapi Allah melahirkan ulama itu bukan hanya saja dari bangsa Arab. Yang jeuet keu ulama bukanlah dari nanggroe Arab mantong. Tapi setiap suku bangsa itu Allah takdirkan ulama. Untuk apa? Inilah hikmahnya. Karena kalau seandainya yang jeuet keu ulama tok ureuëng Arab, yang jeuet keu ulama tok ureuëng Yaman, keusan jih ka keuh Islam nyoe tok ata ureuëng Arab, Teungku. Inyoe geuneuk peuleumah bahwa mandum geutanyoe keunong taklif, keunong beban huköm Tuhan untuk bisa memahami Islam. Sehingga Allah melahirkan ulama-ulama itu bukan dari negeri Arab saja. Bahkan kealiman ulama-ulama di luar Arab ini luar biasa. Termasuk nyoe umpama Imam Al-Ghazali nyan, nyang kitab tabeuet di dayah, bahkan kitab Ihya Ulumuddin. Nyang rata dayah-dayah rayeuk nyan na beuet kitab nyan nyoe. Kan ureuëng Arab nyan, ureuëng Uzbekistan. Kemudian tabaca hadis nyoe, nyoe jih lam khutbah, tabaca hadis-hadis riwayat Imam Bukhari. Ureuëng Imam Bukhari kan ureuëng Arab. Kemudian lam kitab-kitab Jawa nyang ka berkembang beuet lam majlis cukup jai nyan ata ulama-ulama Nusantara. Syekh Nawawi Al-Bantani, kemudian nak leubeh mudah muphom, Abuya Muda Wali mungkin meunyoe di Aceh. Dan ulama-ulama penerus Abuya Muda Wali. Ini pertanda apa? Bahwa geuneuk peugah bak geutanyoe, kita semua terbeban hukum agama, wajib meurunoe, sehingga geupeulahé ulama-ulama dari suku bangsa. Nyoe cerita ulama lé dalam cerita Nabi. Untuk pajan geuangkat Nabi, nyoe na hikmah. Ka surot lom. Umpama dari kurun Abuya Muda Wali, nyang uroe nyoe kemudian menerus-menerus sampai Abu Najih Samalanga, Allah yarham, Abu Tu di Blang Bladeh nyang uroe nyoe kamoe meupeugét ho di lôn, di Blang Bladeh. Uroe nyoe kamoe lôn hana lôn woe karena ada sesuatu hal, na meuwoe beureukan. Pah bu, uroe nyoe, thon nyoe sagai hana meuwoe, mungkin minggu singoh ka leupah lom keudeh na kegiatan. Ataupun na padum buleuen ka likot pih na leupah keudeh. Nyan Abu di Blang Bladeh neubeuet bak Abuya Muda Wali. Sampai ulama-ulama turun-turun sampai troh keunoe bak gurée. Pimpinan dayah Futuhul Ma'arif neubeuet bak Abana di Serigit. Abana di Serigit neubeuet bak Abu Mudi. Abu Mudi neubeuet bak Abu Najih Samalanga. Abu Najih Samalanga neubeuet bak Abuya Muda Wali. Ini pertanda apa? Semua kita ini kena khitab Tuhan. Maka ketika geutanyoe geuneuk peugah bahwa geutanyoe keunong beban huköm Islam, maka apapun keureuja geutanyoe, apapun profesi geutanyoe, agama nyoe bék taanggap sebagai jurusan, mak. Tapi anggaplah agama nyoe sebagai kebutuhan udeb. Jadi nyoe kadang-kadang terlalu mindset kita ini salah dalam memikir. menganggap agama nyoe adalah sebuah jurusan. Tapi geuyue anggap agama nyoe sebagai kebutuhan. Apapun keurija geutanyoe uroe tu, nyang agama teutap kebutuhan. Apapun warna partai geutanyoe umpama, teutap agama sebagai kebutuhan. Karena meunyoe tapeugah agama nyoe sebagai jurusan, ka kheueh keusannya nyang peutimang agama ureuëng-ureuëng nyang cok jurusan agama. Oh, nyan agama urusan Teungku Imum nyan, nyan bagian agama. Kamoe tuha pemuda hana urusan agama. Na ureuëng kadang meujudi nah, na bah-bah urusan Teungku Imum nan. Nyan bak agama, tanyoe bah bola mantong. Nyan menganggap agama sebagai jurusan. Toh contoh lom nyang menganggap kalau seandainya agama kita anggap jurusan. Nyang peutimang agama lam gampông tu aneuk miet-miet woe lam pesantren. Ureuëng-ureuëng dayah, teungku-teungku lam gampông nyan peutimang agama. Itu menganggap agama itu sebagai jurusan. Maka anggaplah agama itu sebagai kebutuhan walaupun geutanyoe ureuëng pok seumpom teungku, ureuëng doh-doh sawéh gob teungku, ureuëng doh sawét, ureuëng jak u blang, ureuëng keureuja, guru, petugas rumoh sakét, petugas bidan, nyang agama sebagai kebutuhan udeb teungku. Termasuk majlis, hadir ke majlis. Karena meunyoe taanggap agama nyoe sebagai jurusan, ka kheueh berarti nyang peutimang agama ureuëng-ureuëng nyang cok jurusan nyan, Kementerian Agama. Awak PU hana meurusan ngon agama teungku. Ada partai-partai nyang meuagama, nyang na meuagama-meuagama. Meunyoe jinoe ka le, meunyoe jameun ka meuri laju, toh kader nyang meuagama bacut meunyoe partai jameun. Ha. Maka jadikanlah agama itu sebagai kebutuhan udeb. Karena meunyoe tapeugah sebagai jurusan, ka kheueh nyang peutimang agama, ureuëng-ureuëng nyang cok jurusan agama, ureuëng-ureuëng pesantren, ureuëng woe-woe dayah, teungku imum, teungku imum dusun. Tanyoe hana peduli kepada agama, sabab kon jurusan tanyoe. Nyan persis lagée meunoe teungku meunyoe taanggap agama sebagai jurusan. Umpama teungoh taduek-duek bak warong ataupun rumoh, troh ngon tapajoh bu ikeue. Troh ngon tu. Tanyoe teungoh tapajoh bu rumoh. Oh, neupiyôh. Ha, tanyoe teungoh tapajoh bu. Neupajoh bu, lakée meu'ah teungku, nyan kon jurusan lôn. Watée teungoh tapajoh bu, troh ngon tu. Dia nak kita nawarin makan tu dia. Taba bu keu nyan, teungku neupajoh bu piyôh. Lakée meu'ah bang, nyan kon jurusan lôn. Hana ureuëng jaweueb meunan mak. Palingan ka kheueh lanjut ju ilée silakan bak ataupun ban lheueh khanuri bunoe. Ini pertanda apa? Bahwa pajoh bu nyoe adalah sebuah kebutuhan. Hana geupeugah hantom tadeungoe lom. Nyan kon jurusan lôn pajoh bu. Begitu juga dengan masalah agama. Uroe nyoe bék tapeutimplah, umpama kalau di bidang pemerintahan ureuëng dinas syariat Islam, ureuëng WH, teungku imum di gampông. Tapi bak peutimang agama nyoe keu kiban cara aneuk miet cukup jai hana jak beuet uroe nyoe. Kaseb dosa geutanyoe hana tatreun seumayang. Kaseb dosa kadang-kadang roh tapajoh hak gob tun lawét nyoe ka rayeuk teuh aneuk-aneuk roh tapajoh hak gob. Maka bék meutamah lé dosa ngon hana tajak beuet, karena neupeugah tarku ta'allum kabirah. Tinggai beuet nyan adalah dosa rayeuk. Maka bék tatamah-tamah lé dosa deungon dosa nyang kana. Maka tateukeudi meuninggai di malam nyoe nyan gét pakon, lagée tapeugah bunoe. Mengakhiri segala kejahatan geutanyoe. Ma teukeudi na nyang meuninggai uroe nyoe, nyan anggap laju berarti meuninggai nyoe, nyoe bisa mengakhiri penutup segala dosa-dosa nyang ka neupeubuet. Boh lôn, boh droeneuh. Cuman takot meunoe meunyoe meuninggai ureuëng agam, meunyoe ureuëng inong ilée, khawatir tu. Ha, memang meunyoe na neukeubah-keubah méuh lagée nyoe, neutôb, neukeubah, neukot-kot, meu'en julo-julo neukeubah, hawa na sôk méuh. Awai droeneuh meuninggai geumeukawen laén ngon méuh neupeusapat-sapat droeneuh sang tujoh malam sang hana mantong geuntayangan sang inan kan han rida. Ci neubayang mak. Neuwoe teumupah i blang, neuseumula nyoe, neukeubah-keubah péng kan. Teuntée awai meuninggai droeneuh. Ka geuteupat pat geukeubah méuh. Teungoh geumeukawen ngon jeulamé ngon méuh nyan geumeukawen. Nyan sang hana neuwéh-wéh sang inan kan, neuklik-klik na bak binéh jeunela na kan. Nyan lôn laki, lôn yakin lôn meunan lôn kan. Kam, kam. Kembali kepada permasalahan. Jadi uroe nyoe beuna pemikiran terhadap agama nyoe sebagai kebutuhan. Dengan berbagai macam kondisi nanggroe lagée nyoe, walaupun tanyoe lagée tapeugah bunoe, udeb nyoe beuna prinsip. Meunyoe hareuem, teutap hareuem, Teungku. Berarti hana jak beuet dosa. Kan geuyue tamong umpama, apa ni, bukan harus beumalem mandum kon. Ubé seubatas peureulée tapeubuet, ubé nyang peureulée tapeubuet. Nyoe masalah seumayang kadang-kadang galom bérée, masalah iktikeuet galom bérée. Nyan kalon beurita ban-ban ka u likot, bagaimana kasus di Aceh Utara. Muncul lom ajaran Milata Abraham nyang irop di Polres. Ini penyebab kenapa kedangkalan akidah. Memang uroe nyoe aman Teungku, mantong na gurée, na dari Teluk Lintang pat toe, na nyang dari Leuge, na nyang dari Sreugit, na nyang dari Paya Pasi, na nyang dari Luangen. Tapi tidak bisa menjamin 20 tahun kemudian di Alue Rambong nyoe pakiban terkait dengan agama. Nyang keu nyoe penerus-penerus uroe nyoe. Nyan, ilong ideh meunoe mak, meunyoe jak u Langsa neupiôh aja sit, na pat piôh. Nyoe tapeugah bacut, nyoe meunyoe neujak u Langsa berarti lewat terminal bacut na simpang kanto Satlantas, kanto polisi. Nyang simpang raya neutamong ju keudeh 200 meter, neutreun Jumbo pih, neujak ngon tepak. Bak lôn na sikula-sikula sit. Jadi program takhasus ke arah kitab kuning tafsir Quran. Tahfidz dan tafsir Quran dan life skill education. Ideh na peunoh perabotan aneuk miet. Jadi jeuet teumeugöt-teumeugöt lemari nyang mandum nyan, meja-meja jeuet peugöt. Artinya na, apa namanya, life skill education meunyoe bahasa Inggris kan, artinya keterampilan udép. Aneuk miet jeuet teumeugöt na tempat peternakan sit. Ha, na sikula-sikula dayah, na sikula, tapi nyang digembleng kitab. Jadi untuk lah na lôn kampanye ata nyan, nyan meunyoe na HP lagèe nyoe meusaboh, neukalon laju mantong Ma'had Madinatud Diniyah Al Mukarramah. Madinatud Diniyah, nyan Madinatud Diniyah berarti cabang Blang Bladeh. Ha, Al Mukarramah, ha, Kota Langsa teubiet ju neukalon. Nyan na kegiatan-kegiatan. Nyan neupiôh-piôh. Ha, ulôn di Alue Rambong. Ideh adak neudom-dom na teumpat dom, insya Allah. Ha, na keunan jak-jak u Langsa, ataupun awak nak meulangue sigoe-goe bak kolam renang. Ha, karena na meulangue sit ideh, na latihan berenang. Ha, karena inoe kadang-kadang bèk lam blang sabe-sabe ke. Ha, jadi nyan neujak-jak neumé-mé keudeh ataupun neukunjong neupiôh laju. Ha. Ka, man lôn undang tanggai 10, buleuen 10 tanggai 2 ideh Mulod. Ha, tu gurèe tapeugah lom. Ka, woe lom maksud, nyang peugah sagai bèk hana umpan tu. Tanyong soe seumeubeuet beuklam. Nyoe kon dakwah. Lôn ka lôn peugah bak Abi bah. Ilôn hanjeuet lôn peugah haba dakwah, man nyang seumeubeuet ada sampai poh 12 pih jeuet. Apa dua poh 2 pih pakat. Man duduek droe nak woe lôn kan. Ha, meunan lah kira-kira. Ilôn ureueng Aceh Timu sit. Ya, ban. Jadi meunyoe beureukan, ilôn nyan ho nyang ngon Pak PJ Bupati, ho ngon Pak Dandim na lôn beureukan meunyoe suboh. Ngon Haji Din, kamoe teumasok keudeh u Simpang Jernih. Saya juga yang mengisi, yang ikut andil dalam perjuangan Safari Subuh Aceh Timur. Ha, nyan troh keudeh u Alue Mirah, u Banda Alam, keudeh Geureubak. Keudeh u Simpang Jernih nyang paleng jiôh. Poh 1 malam kamoe jak. Nyan teuma ngon Pak Dandim, ha, dan ngon Panglima, padu-padu meurah Panglima yang juga hadir di barisan Safari Subuh. Nyan ban. Nyoe untuk tapeudong ureueng, meunyoe takalon Jumat nyang ramé ureueng, suboh teungku beurangkapat. Cukup brat teungku. Karena salah satu yang membuat kita itu malas untuk melakukan ibadah di pagi hari, terlalu banyak dosa yang mengikat kita. Nyan ingat mak, pakon geutanyoe tapeubuet dosa karena le that, pakon tapeubuet kebaikan karena le that dosa yang mengikat bak tuboh. Hai ka neupeugah tanyoe hana, na dosa teungku, cukup jai dosa. Cuman taberusaha untuk tapeuleuh. Sehingga dalam kitab neupeugah, dosa itu ibarat dinding teungku. Kebaikan itu ada di seberang dinding. Nyan ingat oleh, pakon beu neupeubuet kebaikan. Karena ubé raya bintéh pageue teungku, pageue keu dosa nyang ka meulinteung. Sedangkan buet kebaikan beuladeh pageue. Sulet untuk geutanyoe talingkeue pageue nyan untuk tapeubuet kebaikan. Maka solusinya kiban? Kurek ilée pageue nyan, dosa-dosa nyang ka beureukan, kurek ilée. Supaya jeuet leupah keudeh untuk tapeubuet kebaikan. Maka neukalon meunyoe ureueng dok ngon maksiet, ureueng dok ngon judi, ureueng nyan cukup payah geupeubuet kebaikan. Pakon? Han ék geuphok lam pageue nyan, sehingga neupeugah lam kitab, dosa itu ibarat pagar. Sulit kita untuk melakukan kebaikan di seberang pagar di sana ketika kita masih di luar pagar. Maka hancurkan pagar itu dulu. Baru ék peubuet kebaikan. Nyoe contoh. Watée neujak u blang hana masalah. Jak teumupah nyoe hana masalah. Tapi bék gara-gara atra nyan takeubah agama nyoe. Maka neupeugah lé gurée lôn, Abi Sufi di Paloh Gadeng, keubah watée Teungku untuk jak beuet. Bék tapreh na watée baru tajak beuet Teungku. Umpama pajan inoe majlis, malam Jumat ataupun malam peue teuseurah nyang ka geuatô. Nyan mantong takeubah kon treb that pih 2 jeuem. Nyan meunyoe jeuet taba aju peue-peue nyang mungken taba, lagée haba taba bunoe, hana Teungku geuba kitab. Tanyoe taba tika duek inan ataupun taba bantang-bantang taéh inan teutap meurumpok pahala Teungku. Nyang keu lagée laba lôn peugah bunoe. Walaupun troh keunan tak mita kupi teutap tanyoe geupeuamphon dosa. Teungku ilôn meunyoe geuyue kheun-kheun han tem, neupeugah bak Teungku bak awai, neu-WA geuh nyan, Teungku bék neuyue kheun-kheun lôn kujak lagée kudeungoe. Teuga jih han geuculok beusoe beuum lam punyueng neuh. Pokoknya hadir ilée. Keubah watée untuk tajak beuet, bék tapreh na watée baru tajak beuet. Lagée nyoe umpama. Meurumpok Teungku Imum, meurumpok gurée, hai hana leupah-leupah ka bak beuet, bak khauri sabe na meurumpok dua teuh. Nyang keu nyan Teungku teungoh lôn tateueng meucut. Lôn peugah neuduek pun ada tabu bijéh. Minggu keu malam na beuet lom, hana leupah lom, hana Teungku teungoh lôn tateueng. Teungoh lé tateueng geupeugah teungoh jaga tulo. Meunyoe bak kamoe le that lé tulo hana pusi-pusi. Ha kan? Watée lé jaga tulo, bah lé keumeukoh. Lé keumeukoh kadang-kadang ka geupula lom. Lé nyan kadang-kadang ka maté, payah keuneuk jak beuet. Umpama meunyoe ureuëng peugawée, umpama kiban tapeugah hareuem nyang kamoe di Tapari, nyoe di Pemko masa toke jameun tam si wajéb jak peugawée mandum. Ya. Peugah ini bulan 6 dah pensiun. Nyoe lheueh buleuen 6 nyoe ka lôn jak aju beuet sabe Teungku. Teuntée buleuen 4 troh malaikat. Hai ka meuninggai. Pensiun buleuen 6. Meuninggai keu buleuen 4. Em nanti tanyoe rencana lheueh keumeukoh tajak u blang. Tajak beuet. Teuntée gohlom keumeukoh, padé koh ila igop, itanyoe ka lam kubu teuh. Maka keubah watée untuk tajak beuet. Pajan mungken, mungken sibuleuen sigoe, sibuleuen sigoe. Mungken siminggu sigoe, keu siminggu sigoe. Man nyang bék peugah sithon sigoe keu paih uroe raya. Seumayang uroe raya. Nyan pih tan kadang-kadang. Ha, maka nyoe menjadi pelajaran keubah watée untuk tajak beuet. Ka. Nyang padum boh kan peugah nyang jeuet ingat, ingat han jeuet ka keuh. Nyang teupreh lagu untuk tapeudeh HP na maséng-maséng, ha. Jeuet meunan mak. Ha, meunyoe peureulée keu lagu, tapeudeh HP maséng-maséng. Berarti dua boh nyang lôn ék cok keusimpulan ilée. Putra nyang ka neubi lé Allah uroe nyoe nyan neusyukuri beugét. Walaupun breuh uroe nyoe meuhai padé murah, hana teuma neukot, kadang-kadang eungkot gantup nyang ka mirah-mirah nyan neujui lé nikmati. Ureuëng nyang tem lakée droeneuh beuleupeng, watée leupeng kadang ka sakét, hanjeuet pajoh lé eungkot gantup. Payah bu kadang-kadang ngon silang. Ilôn na ngon lôn, ureuëng cukup payah. Na meuturi ureuëng ka lagée ngon. Watée troh tanyoe geupeugah lé moto ka iwoh, bék neupike nyan, neumeudoa beuseuhat. Hana geupeugah lé deungoe. Watée tacok geupajoh bu ngon butok deungoe pajoh. Ruti nyan geukab-kab lagée ngon itée. Tanyoe hawa teujak bak rumoh geuh nyan, ulée-ulée sakab, ulée-ulée jeuneuha geuhidang. Hana tareumpok bak rumoh geuh nyan. Péng cukup jai, hai hana soe pajoh keu peue lôn tagun jeuneuha. Nyoe na hikmah mandum-mandum. Lagée bunoe tapeugah, pakon nyang jeuet keu ulama kon dari ureuëng Arab mantong. Tapi dari semua penjuru dunia ada dilahirkan ulama ini tujuan untuk menampakkan bahwa Islam ini bukan punya orang Arab saja. Ka. Nyan ka abéh lé BU. Lah cerita keu Nabi. Nyoe singkat mudah hana lôn peugah soe ayah Nabi, pajan lahé mungkin ka dari manyak kon ka tadeungoe ata nyan. Uroe nyoe yang paling penting dalam peringatan Maulid Nabi bukan hanya sekedar buat acara seremoni seperti ini. Cuman pakon sampai di Aceh nyoe troh 4 buleuen nyoe panyang cerita nyoe. Karena mulod, meunyoe istilah ureuëng Aceh, mulod sa, mulod dua, mulod lhée, mulod peuet. Meunyoe bak adat lôn gurée, mulod kedua setiap Kamis awal bulan. Jadi hana payah rapat-rapat lé. Ha, inoe berarti bak awai, alhamdulillah. Semangatnya antusias. Jadi setiap Kamis awal bulan Rabiul Akhir, nyan ka mulod idéh. Ha, dia hana payah peugah ka tanggai baku. Ka. Jadi cerita mulod phot, mulod sa, mulod dua, mulod lhée, mulod peuet, di samping na dalil agama juga dikuatkan dengan kanun dalam pemerintah Aceh. Jadi watée takalon dalam sejarah Aceh tempo dulu, nyan pakon umpama raja neupeugét mulod sampai troh mulod peuet. Watée neujak bak ureuëng binéh pasi, pajan peugét mulod keu raja. Bék lé tuan raja meunyoe basa geutanyoe. Nyoe buleuen peungeuh that hana eungkot laôt. Takeuh tapeugah tatunda lom. Geujak bak ureuëng binéh, bak peukan, bak keudè. Nyoe pajan tapeugah mulod? Bèk lé nyoe ureuëng hana gèt lagot sagai. Ureuëng i keudè berharap ureuëng i laôt ngon ureuëng i glé beugeumubloe. Geujak bak ureuëng i glé, pajan na mulod? Bèk lé nyoe kacang hana panen lom. Jadi geubeuntrok nyang mulod, nyang reuncana mulod sa geupeugah mulod dua, nyang mulod lhèe geupeugah mulod, nyang dua geupeugah bak lhèe, nyang lhèe geupeugah bak peuet, sehingga 4 buleuen. Nyan teutuléh. Teumasok masalah jeulamé ureuëng inong ngon méuh teungku. Meunyoe lam kitab geupeugah teumasok sahabat-sahabat Nabi nyang gasien geumeukawen kon bahkan ngon peurunoe Al-Fatihah teungku. Cuman untuk geupeuyum ureuëng inong Aceh uroe nyoe, teutap ngon méuh karena méuh adalah barang nyang sangat berharga. Sehingga geupeugah lam kanun Aceh nyan beumeuh. Walaupun calon meulintèe nyoe toke sawét, umpama peugah jeuet mak nyan pat jeulamé lôn ba. Dipeudong jeuet moto tronton nyan saboh-saboh, saboh tronton sawét nyan ho neuba kan lam krueng teutiek ya. Teutap kan méuh. Nyan ka meujeuet keu saboh darah gapah geutanyoe ureuëng Aceh meusti deungon méuh. Beda deungon ureuëng i luwa, kadang hana ngon méuh, ngon péng tuton-tuton. Geutanyoe kadang deungon bu, khauri deungon bu. Meunyoe takalon di daerah Gunung Kidul di Jawa lôn kalon, kemudian di Manado, nyan watèe mulod kan lagèe nyoe. Oh, kemudian di Pasuruan di Jawa Timur, na sebagian tempat khauri mulod ngon boh kayèe. Jadi watèe mulod hana ba bu. Geutanyoe leungkap mandum nyang kheun kaya Aceh, dumpeue na. Eungkôt na, boh iték na, boh manok na, sie manok na, sie leumo na, bu pulah dumpeue na geupeusapat. Kekhususan Aceh. Karena 4 bulan di Aceh, 4 bulan Maulid cuman ada di Aceh, di Sumatera, oh Medan mantong, ka jareueng ureuëng peugah troh mulod peuet, cuman mulod keluarga na. Jadi meunyoe di daerah luwa Aceh, di Gunung Kidul, di Pasuruan, Surabaya, kemudian di Manado ya, nyan na nyang model peugöt kueh khas, umpama tanyoe watèe uroe mulod peuteubiet timphan, adèe kak nah, adèe kak ti, meuseukat, wajék. Nah, peuteubiet mandum uroe nyan. Jadi kueh-kueh khas di sana dikeluarkan di hari Maulid. Na nyang model nyoe di Pasuruan lôn kalon, boh kayèe, bubé na boh kayèe, boh sutui, boh rinda, boh mamplam, peuteubiet mandum boh keulima, khauri. Geutanyoe dalong, peurakan, tabak menurut daerah Aceh mana. Ini salah satu yang tujuannya adalah menampakkan rasa cinta kepada Rasulullah. Ka. Nyang ka tingkat lé, pakon tapeugah mulod? Karena untuk menampakkan rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Dan tidak ada larangan untuk bagi kita yang memang melarang untuk peugah peringatan mulod. Bahkan dalam Al-Quran neupeurintah bak geutanyoe untuk peugah hari-hari bersejarah dalam agama. Apalagi peringatan itu berbicara tentang peringatan hari besar Islam. Dalam Al-Quran mak nyang geutanyoe beuet nyang ka meusanding-sanding nyan, nyan dalam saboh pendapat, nyan ayat, jumlah ayat 6666 boh ayat. Nah, ayat Al-Quran nyang ka sajan droe nyan. Nyan gohlom tacerita untuk Quran nyang na mirah meunyoe lôn rasa meunyoe watèe masa-masa gadih neubeuet jameun, meunyoe kurang-kurang jameun na wal yatalattaf dalam surat Kahfi nyan mirah teungku. Nah, nyan na sejarah. Pakon uroe nyoe ka habéh itam mandum-mandum ineuk peugadôh sejarah nyan. Ka, jameun mandum-mandum cit neukalon neuwoe rumoh Quran droeneuh beuet jameun. Bèk Quran aneuk beuet jameun. Nyoe ka itam, jameun mirah. Ka, bèk keunan ilèe cerita. Jadi dari ayat 6666 boh ayat nyan lam saboh pendapat, enteuk bèk na rencana rumoh nak kira ata nyan han meurumpok, han sép ileumèe ka han meurumpok. Jadi neupeugah lam kitab dalam 6666 boh ayat nyan, 1000 boh ayat Al-Quran geuceritakan tentang amar perintah Allah. Termasuk masalah perintah seumayang teungku. Perintah jak umrah, perintah jak u haji, ya. Perintah boh jakeuet, perintah puasa, na 1000 boh ayat. Kemudian 1000 boh ayat tentang ubena larangan, hanjeuet seup keu gob. Hanjeuet kheun keu gob, hanjeuet meuzina, hanjeuet riba, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, na 1000 boh ayat. Nyan ban. Termasuk ayat yang berbicara tentang geutanyoe harus berbuat baik kepada gob teungku. Geutanyoe sering that didikte oleh lingkungan, mak. Meunyoe lingkungan geutanyoe jeuhet, tanyoe jeuhet. Padahai neupeugah lam kitab, "Wa ahsin man asa'a ilaika." Geutanyoe tameugöt kon meusti ngon ureuëng nyang ka gét ngon tanyoe. Pakon tabayeue kupi keu jih, barô watée panen jih bayeue kupi keu tanyoe. Meunyoe hana ibayeue kupi geutanyoe, beumaté hana tem bayeue kupi keu jih. Maka neupeugah lam kitab, "Wa ahsin man asaa ilaika," berbuat baiklah kamu meski kepada orang yang sudah berbuat jahat kepada kamu. Geutanyoe geuyue meugét meski keu ureuëng nyang ka jeuhet ngon tanyoe teungku. Nyan ideologi agama teungku. Sehingga unik, eh. Kemudian neupeugah, "Wasil man qata'aka," yang termasuk ayat yang berbicara tentang berbuat baik. "Wasil man qata'aka," sambung silaturahim meski kepada ureuëng nyang ka peuputôh silaturahim ngon tanyoe. Tanyoe pakon tapeuputôh silaturahim ngon bak gobnyan? Karena jih han tem ijak bak tanyoe. Jameun taundang watée preh tapeukawen aneuëk, taundang gobnyan, han geujak. Han tajak, na han geujak gobnyan singoh. Ipo pulan nyan geuundang geutanyoe geupeutron cucoe, tanyoe pih han tajak, pakon? Gobnyan hana geujak watée tanyoe peugét khauri. Ini didukung, didoktrin oleh lingkungan. Ka. Maka, geutanyoe termasuk perintah nyan, 1000 boh ayat yang berbicara tentang perintah. Termasuk perintah berbuat baik. Kemudian 1000 boh ayat Al-Quran berbicara tentang janji geuberikan syurga keu ureuëng nyang tem amai saleh. Tugaih geutanyoe peubuet amai mak. Peubuet amai nyoe kon seumayang, kon puasa mantong-mantong. Meunyoe surah ureuëng inong nyang na lakoe, geukalon lakoe mantong geupajoh bu, nyan ibadah. Nah. Ka. Kemudian 1000 boh ayat Al-Quran berbicara tentang ancaman ureuëng nyang han tem peubuet taat. Kemudian 1000 boh ayat Al-Quran berbicara tentang sejarah. Nyang keu nyoe lôn peugah, mulai daripada sejarah Nabi Allah Adam sampai kepada sejarah Rasulullah. Teuma uroe nyoe geutanyoe peugét peringatan Maulid Nabi, ini bahagian daripada sejarah yang ada di dalam Islam yang perlu kita peringati selalu. 1000 boh ayat Al-Quran. Maka na ureuëng luwa-luwa idéh nyan yang hari ini melarang membuat peringatan Maulid. Berarti sepintas bahwa secara otomatis ureuëng yang menentang buat peringatan Maulid, mereka berarti sudah menentang Al-Quran. 1000 boh ayat Al-Quran yang berbicara tentang sejarah. Mungkin 1000 boh ayat Al-Quran lom tentang masalah amsal, perumpamaan. Kemudian 1500 boh ayat Al-Quran tentang hukum halal dan haram, termasuk geupeuhaleue jual beli, geupeuhareuem riba teungku, geupeuhareuem pajoh sibui, geupeuhareuem pajoh si asèe. Kemudian 100 boh ayat Al-Quran berbicara tentang zikir dan doa, termasuk doa yang sering takheun nyan. Nyang bak ujong surah Baqarah nyan beujeuet neuhafai mak. Watée neujak bak kubu nyan neukheun, ka hana neuteupeue kheun laén. Peue nyang jeuet neukheun, minimal na amalan bak ujong surah Al-Baqarah nyang "Rabbana la tu'akhidna" sampai habéh. Nyan neukheun. Nyan berbaur, artinya, berisi tentang zikir dan doa. Kemudian 66 boh ayat Al-Quran berbicara tentang ayat nasakh dan mansuh. Nyan meunyoe hidayah berarti geupeubuet tentang usul fikih, beuusul. Nyan muphom nasakh dan mansuh. 66 boh ayat Al-Quran berbicara tentang ayat nasakh dan mansuh, termasuk cerita tentang kiblat umat Islam jameun kon u Mekah, tapi u Masjidil Aqsa. Ya, nyan lagi cerita. Ka woe lom maksud. Jadi, uroe nyoe geutanyoe peugét peringatan Maulid Nabi yang pertama tadi untuk menampakkan cinta kita kepada Rasulullah. Sehingga ketika geutanyoe peugah droe cinta keu Nabi, maka membutuhkan pengorbanan. Maka bék peugah-peugah cinta mantong, sehingga lam kitab-kitab, termasuk lam kitab Majalisus Saniyah na geupeugét, lam kitab nyang laén le na geupeugét riwayat nyan. Ibrahim bin Adham, watée geujak u pasai, itanyong lé sikelompok manusia, "Ya Syekh," meunyoe basa geutanyoe, "Wahai Abu," kheun, "i kamoe sabe meudoa bak Allah. Tapi perasaan kamoe doa geutanyoe hana geuteurimong lom." Maka salah satu dari 10 macam penyebab geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, "An tuhibbuna Rasulullah wa taraktum sunanahu." Ikah cuman ka peugah-peugah cinta keu Nabi, tapi hantom ka peubuet sunnah Nabi. Jadi, ketika cinta itu membutuhkan pengorbanan, uroe nyoe takalon pengorbanan ureuëng peugét mulod. Umpama meunyoe di Meulaboh, di Aceh Pidie nyan hana, kadang-kadang luar biasa. Nyan inoe pih luar biasa menurut kemampuan. Nyoe kan membutuhkan pengorbanan mandum. Maka yang pertama tadi, menampakkan rasa cinta kepada Rasulullah, kemudian memperingati hari bersejarah, yang keulhèe adalah menampakkan rasa apa, menampakkan rasa cinta geutanyoe untuk memuliakan Rasulullah. Ka. Kemudian, Rasulullah dilahirkan di tempat yang sangat jauh dengan kita. Artinya geutanyoe tinggai deungon dengan tempat nyang geupeulahé Rasulullah cukup jiôh. Tapi uroe nyoe geutanyoe syukur alhamdulillah that-that mantong tarumpok risalah nyang neukeubah oleh Rasulullah. Meunyoe tateukeudi uroe nyoe ureuëng Arab dimeuiman ngon Rasul, ipatéh putra nyang geupeugah lé Rasul, dimeuiman dipatéh teuhadab hadih-hadih atau kitab, wajar teungku. Toe ngon Nabi, karena selesai masalah watée nyan na Nabi. Tapi uroe nyoe keuimanan geutanyoe cukup kuat kepada Rasulullah, bahkan bahagian daripada rukun iman, tapi secara histori letaknya, geutanyoe cukup jauh tinggai dengan Nabi dan tidak pernah berjumpa dengan Nabi. Nyoe mandum-mandum akan direumpok dengan konsep rahmatan lil alamin. Kenapa? Karena Nabi di-SK-kan menjadi rasul di saat manusia itu sudah berkembang seluruh dunia. Nyoe salah saboh kelebihan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad geuangkat menjadi rasul di saat manusia ka abéh na bansigom donya deungon. Tapi ajaran Nabi Muhammad harus bisa tersampaikan. Beda dengan nabi-nabi yang lain. Maka pada nabi-nabi geubilah kelebihan untuk bisa menyelesaikan. Contoh umpama Nabi Musa, geuyue roh cuman saboh nanggroe. Tapi ribetnya luar biasa nanggroe Mesir masa Fir'aun. Nabi Adam geupeujeuet geuangkat keu nabi. Geuyue roh cuman saboh keluarga deungon. Antara Habil dan Kabil, karena lam sejarah cukup hék bak geupeutimang. Nabi-nabi yang lain cuman saboh tempat. Tapi Nabi Muhammad ketika diangkat menjadi seorang rasul di saat manusia ini sudah berada di seluruh penjuru dunia. Maka kena lam na ayat tentang bangunan yang pertama yang awal adalah yang dijadikan adalah Ka'bah. Sehingga manusia beranak pinak meunyoe nyang tinggai di Arab, idong mancong-mancong. Raya panyang ureuëng nyang plueng guidance, petunjuk. Nyang plueng keudeh agak u Cina, mancong u dalam nuku, mata agak teungeut-teungeut bacut meunan. Itanyoe nyang woe keunoe u Asia, Malaysia, na Thailand, Filipina, troh Indonesia, Aceh, ubé-bé kaca minyak angén ureuëng nuku. Maka watée taba jamaah kadang-kadang watée umrah geuklik dong-dong, teungoh geubeuet Quran ka ilangkah lé ureuëng-ureuëng awak kulét-kulét itam, ubé-bé raya man ku. Tanyoe tabeuet Quran, iyup pha jih ilong. Nyang ba raya-raya. Jadi nyang peureulée peugah, di saat manusia sudah beranak pinak, di situ Nabi diangkat menjadi rasul. Ini dijangkau dengan konsep rahmatan lil alamin. Hana geujak keunoe pih Amerika. Inilah al-ulama'u warasatul anbiya. Ulamalah yang menyampaikan sebuah sebagai risalah-risalah yang Nabi. Maka payah percaya putra yang dipeugah oleh ulama. Bahkan sallu kama raaitumuni usalli. Ka seumayang lagée lôn seumayang. Cuman nyang kalon seumayang Nabi soe? Sahabat Nabi. Keluarga Nabi. Sampai para sahabat. Maka kita tidak bisa langsung dengan Al-Quran. Nah, payah beuet. Ka. Jadi, Nabi diangkat menjadi rasul di saat manusia sudah berkembang. Jadi, jangkauan Nabi ini lebih luas. Nyoe salah saboh kelebihan umat Nabi Muhammad. Jadi, malam nyoe nyang peugét menyambut uroe lahé Nabi. Putra salah saboh, Nabi geuangkat menjadi rasul di saat manusia sudah berkembang di seluruh dunia dan jangkauan Nabi Muhammad itu sudah luas. Nak mudah muphom lom meunoe tapeugah perbandingan. Barosa ka na teumeutop-teumeutop, hai piléh. Na tapiléh DPR K Aceh Timu, na tapiléh DPR A, na tapiléh DPR RI. Nyan wilayah pemilihan DPR K untuk Aceh Timu beda dengan wilayah, dengan DPR A. Umpamanya dapil padum ya, dapil 3 ya. Dapil 3. Nya Aceh Timu berarti dapil 6 ya. Nya untuk DPR A. Jadi skop wilayahnya yang dari Tutu Panton, belah noe Tutu Panton sampai trok keudeh Simpang Jernih, nyan DPR A. Tapi meunyoe DPR K, meunyoe Peureulak Timu, Peureulak Kota, nyan Teungoh Birem Rayeuk, Teungoh Raya, nyan saboh. Anggaran pih ka meudum sekian. Jadi ureuëng DPR K nyan geupeutimang ka keu ubé dapil droe keu sagai, hana geupetimang keudeh bagian keudeh u Julok nunggu, hana geupeutimang keu nyan. Meunyoe DPR RI meunan cit Aceh Satu dari phon keudeh i Pidie, dari phon ideh di Pidie Jaya sampai trok keudeh u Aceh Tamiang geupeutimang. Aceh Dua, meunyoe Aceh Satu belah deh pantai barat selatan. Jadi nyan dapil. Nyan tingkat nyan mantong han sép péng Teungku bak geupeutimang keunoe, sép keunoe, han sép keudeh. Nyan kheun wilayah. Tapi konsep rahmatan lil alamin yang dibawa oleh Rasulullah nyoe bisa terjangkau oleh seluruh dunia. Nyang keu nyoe salah saboh kelebihan Rasulullah, salah saboh. Maka cukup beruntung kita yang dilahirkan oleh dalam menjadi umat-umat Muhammad. Sehingga nyoe keuh nyang membuat geutanyoe beda dengan umat-umat Nabi yang lain. Sehingga na hak khusus. Bahkan na nyang komplain lam riwayat meunoe geupeugah. Umat Nabi Muhammad na nyang komplain, "Ya Allah, umat-umat Nabi, jameun takalon lam kitab meutuléh, na nyang udeb 200 thon, na nyang 300 thon, na 150 thon. Lah, umat Nabi Muhammad 63 tahun, 70 tahun, 80 tahun, paling le that nyang ka standar. Na nyang 100 sidroe-droe." Umat Nabi jameun nyang udeb troh 200 thon, ya secara otomatis le geureumpok peubuet keubaikan. Itanyoe sadar mantong umu 40, 63. Berarti 23 thon sagai tapeubuet keubaikan. Hampa. Geubi keulebihan keu tanyoe Teungku. Untuk menutupi pendeknya umur, tareumpok ibadah malam Lailatul Qadar, lagée tapeubuet ibadah 1000 buleuen Teungku. Cuman neubayangkan laju, simalam tapeubuet ibadah lagée taibadah 1000 buleuen. Bayangkan kalau hari setiap tahun kita dalam Ramadan akan mendapatkan malam Lailatul Qadar. Dua malam tareumpok lagée taibadah 2000 buleuen Teungku. Makanya salah saboh kelebihan-kelebihan. Hadirin ureuëng cit lôn, mak dan ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mungkin nyoe sekilas gambaran menjadi kesimpulan dalam momentum semarak menyambut uroe lahé Nabi, bukan hanya sekedar peugét seremoni Teungku. Umpama meunyoe gampông hanya sekedar mencairkan dana desa, peugét spanduk raya-raya, tapi setelah efek itu nggak ada sebuah gerakan khusus, nggak ada gerakan perubahan dalam gampông. Nyoe walaupun panggung cukup raya ban saboh jurông Teungku tahias. Ngi kenal babang ladôm hias ban saboh jurông nyan. Taundang ureuëng mubalek hana dunia blah deh laôt taundang. Habéh péng meureutoh juta Teungku. Dalam momentum peringatan Maulid Nabi. Tapi meunyoe masyarakat hana mubah konsep, nyan berarti dianggap gagal. Kadang-kadang nyang na tinggai tok kulét jagong ngon kulét kacang Teungku. Maka setiap peugét peringatan Maulid Nabi ini ada sebuah gerakan khusus. Terutama untuk memperbaiki akhlak, memperbaiki cara mindset kita berpikir. Karena lagée haba tapeugah bunoe, penyebab geutanyoe beu-o untuk tapeubuet keubaikan na peuet. Nyang pertama, galak peutimang bangai Teungku. Galak peutimang bangai. Berarti kiban cara bék tapeutimang bangai nyan beuna beuet. Kemudian yang kedua, lemahnya iman. Maka geutanyoe geuyue tafakur, geuyue pike. Dumnoe ie takalon lam brôk u Teungku, hana kran Teungku, tapi na ie. Neukalon dari aneuk boh leupeng nyan dari ubeut-ubeut rayeuk takalon hana ruhueng meubeuôk pih. Tapi watée ka rayeuk ka na ie, rot na geupeutamong. Berarti pasti na nyang menciptakan. Berarti nyang keu nyan Allah, nyan beutauhid. Ka. Kemudian yang kedua, bék panyang angan-angan. Geupeugah lam kitab, penyebab tanyoe beu-o tapeubuet keubaikan terlalu panjang angan-angan dalam tanda kutip, jareueng taingat maté Teungku. Alah, baru 35, tapreh 40, baru tapeubuet keubaikan. Alah, sawét pih baru kupula, takot lé tapula, lé meuninggai teuh, han rumpok pat-pat. Jadi jareueng taingat keu maté. Nyan salah saboh penyebab beu-o tapeubuet keubaikan. Ha, nyang keulhée lalée, sering tapajoh makanan syubhat. Sering tapajoh makanan syubhat. Maka termasuk makanan syubhat nyoe kan, status makanannya tidak jelas antara halal dan haram. Meujampu-jampu. Meunyoe lam doa seumayang duha kan, "Fa inna du'a," seandainya rezekiku ada yang haram, Engkau sucikan. "Fa innal haram, Allahumma in kana rizqu fil ardi," seandainya rezeki lôn na lam bumoe, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i," meunyoe na rezeki lôn di langét, neupeutreun. "Wa in kana haraman fa tahhirhu," meunyoe seandainya rezeki lôn hareuem, neupeusuci. Maknanya bukan watée meurumpok bui, watée tajak u lampôh ubé raya, tateumbon. "Ya Allah, beuhaleue, ya Allah, beuhaleue, keuneuk pajoh sigoe, ya Allah." Kon meunan. Kadang-kadang roh tapajoh ata gob. Lam boh ciding watée takoh padé meukoh ciding gob beu. Ateueng blang kan ubé ateueng jalan, ubé jalan. Até padé dara pulom bijéh-bijéh nyang agak rayeuk meunoe jeurampak teungku ilop. Meunoe jeurampak padé teungku. Watée takoh boh anu bai tanyoe, roh meukoh cabeueng gob teungku. Meupasoe lam pang. Saboh dua boh tangke ata gob. Takubah lam guni, dua boh tangke nyan ilop lam guni padé nyang takubah u rumoh, nyang tapajoh-pajoh. Watée lheueh tagileng padé nyan mantong meuri-meuri-meuri, paih lam tapeuab lam babah aneuk miet. Padé gob roh tapeuab. Nyang keuh nyan bahagian cubat, maka geuyue lakée istighfar. Tapi tah, tapi tah teungku. Makanya peugah geuyue peuhindar. Tajaga beugét. Nyoe surah kamoe jak u laôt jameun, nyan jaréng irak teungku. Ilong jak u laôt jameun teuka lom nyoe lôn jak u dayah. Dudoe ka lôn jak, lôn peubloe bot-bot kan. Ha, dudoe nyan awai jameun-jameun kan. Irak-irak nyaréng kadang-kadang bak ata udeueng bak jaréng gob teungku ureueng meupeuglah. Nyan neubayang kan. Até irak-irak jaréng udeueng dua ya, peuglah jaréng gob, meutuah ata jaréng tanyoe. Ha, seuleueng teuk keu aneuk miet. Nyan geuyue hindari. Meunyoe hareuem teuka, kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Galak that pajoh harta hareuem, nyan peue nyang iteumoh dari harta hareuem, nyan neuraka leubeh cocok. Cuma nyoe syubhat teungku hana jeulaih. Jadi bèk that tapajoh nyang hana-hana jeulaih. Tapuwoe rumoh kadang péng peue. Oh, nyoe péng ijok baroesa nyoe. Teupo péng, teupo hak. Nyan pike keudroe mantong. Nyang penting nyang hana jeulaih. Ka. Menjadi titik kesimpulan besar, setelah peringatan Maulid Nabi harus betul-betul ada perubahan gerakan khusus. Baik dari gerakan sosial, kepedulian masyarakat antar sesama teungku. Nah, peduli lingkungan karena dalam agama wajib dan gunakan kesempatan semaksimal mungkin untuk tapergunakan dalam kebaikan. Mungkin nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan, gurèe lôn lakèe meu'ah bari that, nyoe nyang mampu lôn tuan, lôn kon pendakwah, tapi meunyoe duek-duek lagèe nyoe, taduek. Ha, kan? Mungkin insya Allah nyoe sebagai silaturahmi, sigohlom tawoe, tabaca doa lé sebagai berkat acara geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbun afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li jiranina wa li muallimina wa li masyaikhina wa liman ahsana alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma stajib du'aana fasyfi maradana warham amwatana. Allahumma anzil rahmata was salamata wal barakata wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah wa ala ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Neubaca Fatihah, neuniet keu Rasulullah, neuniet keu gurée-gurée, neuniet keu ureuëng-ureuëng chik nyoe, neuniet keu ureuëng nyang wakaf teumpat nyoe, dan kepada seluruh masyayikh geutanyoe. Ila hadhihi niyah. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mungkin nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.